Jadi gini bang ceritanya, saya kan nganterin abang pulang. Pas saya balik sendirian, saya ngeliat kaki bang di Gapura. Gapura. Iya, di Gapura saya ngeliat kaki bang, gitu. Jadi pas lagi jalan, saya lihat kaki tuh, itu kaki apa? Boneka apa ya? Gitu. Dia lewatin, masa boneka, penasaran dia, nengok, kuntilanaknya. Ada suara pak. Sumpah. Dengar dari luar ini. Kagak dari gua. Nanti dicek, nggak dari gua. Punya apaan? Cewek. Wah, iya. Kayak anak-anak apa?